أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Андалус абулеб хӀукумат киназдаго лъалеб батила, рагӀун батила, жакъа нилъер мацӀалда гьелда абула Испания. Гьеб Испаниялъул, гьеб Андалусалъул кӀиабилев вукӀарав амир, бетӀер Гьишам бин ГӀабдиррахӀман хвараб заманалъ, гьесул бакӀалде бетӀерлъуде вачӀанила гьесулго вас Ал-ХӀакам бину Гьишам. Гьав ХӀакамил эменги, кӀудияв эменги, кӀиялго умавиязул чагӀи ккола гьал, халкъалда жанир къадру-къиматги бугел, рагӀиги бугел, гӀадамалги жидехъ гӀенеккулел, гӀалимзабазгицин жидер адабги гьабулел чагӀи рукӀун руго кӀиявго. Гьелъинги азар цӀаргицин абулеб букӀун буго Сакъру Къурайшин, Къурайшиязул цӀумилан абун. Ай, хӀанчӀазда гьоркьоб цӀумалъул кигӀан къадру-къимат букӀунеб, гьединаб къадру-къимат азулги букӀун буго халкъалда жаниб. Гьанже гьав цӀияв ккарав, бетӀерлъуде ккарав ХӀакам, гьав Гьишамил вас, гьавги цинги байбихьуда вукӀун вуго берцинаб гӀамал хьвада-чӀвадиялъул. Ал-Имаму Загьабияс жиндир тӀехь «Сияру аъламин нубала» абураб тӀехьалда хъвалеб буго: «وكان في أول أمره على سيرة حميدة», байбихьуда гьавги вукӀана берцинаб хьвада-чӀвадиялъул, «تلا فيها أباه», бетӀерлъиялъулъ инсул нухдасан арав чи вукӀана гьев. Хадуб хъвалеб буго гьев Загьабияс: «ثم تغير وتجاهر بالمعاصي». Хадуб гьев хисана, хадуб гьес байбихьана мунагьал тӀатун гьаризе. Цинги бетӀерлъуде ккараб мехалъ, бетӀер гьечӀев чи гьеб бетӀерлъиялъ гъоркье рехулев гӀадин, гьабулеб жо жиндие бокьухъе гьабизе, дандбачӀого гӀалимзабазда, гӀелмуялъул агьлуялда. Ва гьесул хӀакъалъулъ нахъеги гьевго имам Загьабияс гьебго «Сияру аъламин нубала» тӀехьалда хъвалеб буго: «كان من جبابرة الملوك وفساقهم ومتمرديهم». Гьев ХӀакам вукӀанила зулму бугел фасикъал, гӀамал мекъал ханзабазул цоявин абун. Кинниги жив бахӀарчивги вукӀанила, цо гьабураб жоялъе, ишалъе тӀад нахъе къай гьечӀого тӀаде унев чиги вукӀанила гьев. Гьес бетӀерлъи гьабунила гьеб Андалусалъе 27 соналъ. Гьанже гьасул гӀасилъи, гьасул цинги диналдасан рахъарал жал цӀакъго цӀикӀкӀараб заманалъ, гьеб хӀукуматалъул гӀемералъун ругел, кутакалда машгьуралъун ругел гӀалимзаби, гьел данделъанила ва гьазда ракӀалде кканила данде рахъизе асде, гьав тӀаса нахъе гьавизе, гӀорхъолъа арал жал гӀемер гьавулел рукӀанила гьас. Гьедин хӀукмуги гьабунила, цо риваяталда хъван буго, гьасул бакӀалда гьениб бетӀерлъуда тезе абун, гьаз тӀаса вищарав, цинги жинде квер битӀарав чи вукӀанила гьасулго, гьав ХӀакамил, гьав бетӀерасулго вацгӀал. Гьанже гьеб хисиялъул хабар гӀалимзабазул цояс, хиянатчияс, гӀалимчиясда абизе бегьулеб батанани, щвезабунила гъоб бетӀерасухъе. БетӀерасда гъоб лъараб мехалъ, ХӀакамида гъоб лъараб заманалъ, жиндир бугебщинаб къуватги, ругебщинал нухалги хӀалтӀизарун, гьас гьал гӀалимзаби данде рахъизе ракӀалда рукӀарал, гъозда тӀаде рекъарал, гъозулгун пикру цоял киналго, цоял чӀванила, цоял гъанкъанила кварида ран, цоязе гӀазаб гьабунила, цо час тӀурун борчӀанила. Гьелъ хъвалеб буго, гьес чӀварал лебалал машгьурал гӀалимзабаздасан рукӀанила 70 гӀалимчи. Гьес чӀвазеги чӀван, гьел дора кварида ранила, солода ранила, киназдаго рихьулеб хӀалалъ халкъалда цере, жинда данде вахъарав чиясул хӀасил хӀукму гьесие гьадинаб букӀинзе бугин абун. Гьанже гьедин тӀурун ворчӀаразда гьоркьов вукӀанила ТӀалут ибну ГӀабдил-Жаббар абулев, гьесул хӀакъалъулъги хъвалеб буго гьев Загьабияс. Гьев вукӀанила лебалав къари, гьев вукӀанила лебалав факъигь, гӀалимчи, Гьев ТӀалут вукӀун вуго имам Маликил, рахӀимагьуллагь, тилмиз, гьесул мутагӀалим. Гьедин тӀурун вахчун хутӀаразда гьоркьов гьевги вукӀанила. Гьев ТӀалут вахчанила жиндир мадугьал жугьутӀасул рокъов. ТӀубараб лъагӀелалъ, камилаб лъагӀелалъ. Ай, доба гьанибе щаклъи кколареб хӀалалъха, жугьутӀас рокъони гьав вукӀинаро абул кколеб хӀалалъ гьесул рокъов вахчанила гьав, мадугьаласул рокъов. Гьанже тӀад лъагӀелги сверун. Гьанжени дов бетӀерасул ццинги гӀодоб буссун батилин, живги гьадин кидаго вахчарун тӀуваларин. Гьав жиндир мадугьал жугьутӀасдаги живги кидаго гьадин чӀаргӀилин абун, асул пикру кколеб буго, ас къасд къотӀи гьабулеб буго къватӀив вахъизе, ханасухъе, дов бетӀерасухъе ине. Гьанже гьасул гьаб къотӀи лъалеб буго гьасул гьав рукъалъул хазяин жугьутӀасда. ЖугьутӀас асда абулеб буго: «Дудаги дидаги лъала лъагӀелалъ цебе дов бетӀерас нужер гӀалимзабазе гьабураб жо. Дица дуе насихӀат гьабулеб буго, мун унге гьесухъе». Гьеб мехалъги гьас абулеб буго ТӀалутица: «Жинца нолъ къаси истихараталъул какги бана, жиндир къотӀи ккун буго гьесухъе инейила», – абун. Нахъеги абулеб буго жугьутӀас: «Дир гӀакълу, дир насихӀаталъухъ дуца гӀин тӀамулеб батанани, дир дуде насихӀат буго, мун гьениве унге. Дуда ракӀалде ккун батани дие мун чӀаргӀун вугин», жугьутӀас абулеб буго: «بيتي بيتك، رزقي رزقك». Дир рукъги дур рукъ буго, дир ризкъиги дур ризкъи буго. ЛъагӀелалъ мун дир рокъов вугегӀан заманалъ дир рокъоб хасаб батӀияб баракатги букӀана. Жеги тӀубараб гӀумруялъго мун жиндихъ вугонаниги жинда мун чӀагӀизеги гьечӀин, унге гьеб бакӀалдела абун. Гьеб мехалъ ТӀалутица абулеб буго: «Аллагьасул хӀукму-къадар хъвараб жо хисиларо, букӀинаро хисулеб къагӀида. Аллагьасул хӀукму хъвараб жо батила, жинца къотӀи гьабун буго инзейила», – абун. Ва гьас абулеб буго жугьутӀасда, жинца гьелъие хӀалтӀизабулеллъун цо нухги буго, жакъад къоялъ гьев бетӀерасул вазир Абул Бассам абулев чи, жиндир дов бетӀерасда аскӀоб къадру-къиматги буго, жиндир рагӀиялъухъ дов бетӀерги гӀенеккулев чи вуго гьев. Гьев вазир ккола дир вукӀарав мутагӀалим, дица гьесда Къуръанги малъараб, дица гьесда гӀелмуги малъарав. Гьесухъеги ина дун, гьесдасан тӀалаб гьабила дидаги ханасдаги гьоркьоб гьоркьохъанлъиги гьабизе, дие кумекги гьабизейила абун. КъватӀив вахъун вуго гьав кватӀараб сардилъ. Гьав жиндир вукӀарав мутагӀалимасухъе щвараб мехалъ, тӀаде жиндир вукӀарав мугӀалимги щвараб мехалъ, гьас вихха-хочун абулеб буго жиндир вукӀарав мугӀалимасда: «Гьаб щиб кватӀараб гӀуж, щиб ккараб жо, мун дида шагьар тун къватӀив вахъун вугин гурищ рагӀун букӀараб, щиб ккараб жойила?» – абун. Ас абулеб буго: «Жив шагьар тун къватӀив вахъунги вукӀинчӀо, дун тӀубараб лъагӀелалъ вахчана жугьутӀасул рокъо, мадугьаласул рокъо. Гьанже жинда ракӀалде ккана ханасухъе ине, бетӀерасухъе ине. Ва дица дуда гьарулеб буго, дица дуда малъараб Къуръаналъулги, дица дуда малъараб гӀелмуялъулги хӀурматалъе гӀоло дидаги ханасдаги гьоркьо гьоркьохъанлъи гьабе, дие шафагӀат гьабе, кумек гьабейила», – абун. Гьасги тӀасан вихьизе вохха-хинлъун абулеб буго: «Гьабиларищилаха, жиндир ханасда аскӀоб рагӀиги бугила. Цинги жив къасиго кватӀараб мех бугонаниги, ханас къабул гьавилин хьулги бугила, нилъ кӀиялго цадахъ инила досухъейила», – абун. КъватӀир рахъун руго кӀиялго цадахъ. Гьанже ханасухъе кӀалтӀе щвараб мехалъ, гьас абулеб буго ТӀалутида: «Мунги гьав нилъер цадахъ вугев гьав дир охранаги, гьав дуе мун цӀунизе гьанив тела, дун жаниве ина, дур суал тӀубазегӀан, хадуб жинца мун жаниве ахӀилин», – абун. Хадуб жанивеги ун, кватӀараб мехалъ тӀаде вачӀиндалха гьав вазирги, гьав бетӀерасги гӀажаиблъи гьабулеб буго хӀакамицаги, гьаб щиб кватӀараб гӀуж, букӀинчӀищ гьеб метерилда нахъе бахъизе бегьулеб суал гойила абун. Гьеб мехалъ гьас абулеб буго: «ما رأي الأمير في كبش سمين وقف على مذوده عاما؟» Щиб пикру букӀинеб бетӀерасул кьарияб куялъул хӀакъалъулъ, тӀубараб лъагӀелалъ дур рехъадулъ рехьлъуда букӀараб? Гьас абулеб буго бетӀерас: «لحم ثقيل», гьедин тӀубараб лъагӀелалъ рехьлъуда букӀараб жо кьарияб кутакаб гьан батилаха гьелъулилан абун. Гьанже абулеб буго гьас вазирас: «طالوت عندي», ТӀалут жиндихъ вугила абун. Дуца дов лъагӀелалъ цӀехолев вукӀарав, мун нахъе вахъизе хӀалтӀулев вукӀаразул цояв ТӀалут гьев жинда аскӀов жиндихъ вугилан абун. ГӀажаиблъи гьабун гьасги тӀаде ахӀулев вуго гьав ТӀалут. ТӀадеги ахӀун щвараб мехалъ гьас абулеб буго бетӀерас гьав гӀалимчиясда: «أخبرني لو أن أباك أو ابنك ملك هذه الدار», дуца дида бице, гьаб рукъалъул, гьаб хӀукуматалъул бетӀерлъун дур эмен яги дур вас вукӀарав анани, гьеб дур инсуца, гьеб дур васас гьабизе букӀанищ дуе хӀурмат дица дуе гьабураб гӀадинаб? Дица дун дур чӀужу хвараб мехалъ чӀужу юкъизе хабаде вачӀинчӀищ тӀубараб хӀукуматалъул бетӀер? Хадув рокъоре тагӀзияталъе араб мехалъ дун мунго цадахъ тагӀзияталда вукӀинчӀищ? Дица дуе гьадинги-гьадинги гьабичӀищ, гьалги-гьалги сайгъатал ритӀичӀищ? Абун абулеб буго ТӀалутида. Гьебмехалъ ТӀалутица абулеб буго, жиндаго, жиндирго чорхолъ, жиндаго жанибха, гьабсагӀаталда жиндие тӀокӀалъ хвасарлъи гьечӀо, битӀараб жо бицани гурогойила абун. Ас абулеб буго, битӀараб буго дуца абулеб жо. Дуца дие гӀаданлъиги гьабуна, дуца дие хӀурматалги гьаруна, сайгъаталги кьуна. Амма Аллагьасул диналде данде борцизе ккараб мехалъ, гьеб дуца гьабураб лъикӀлъи, гьелдасан дица цебе бищана Аллагьасул дин цӀуни. Гьеб гьабураб лъикӀлъиялъухъ дуе баркалаги буго, дида гьеб ракӀалдаги буго, дун гьелъие мукӀуравги вуго, амма Аллагьасул диналде данде мун вахъараб мехалъ, дица Аллагьасул дин цебе гьабуна дуца дие гьабураб гӀаданлъиялдасайила абун. Гьанже гьаб бакӀалда гӀенеккани лъикӀ. فهجم الخليفة, гьеб мехалъ халифас бетӀер гӀодоб къуланила. БетӀерги гӀодобе къулун, аскӀор рукӀарал гьазда бихьулеб букӀанила гьав бетӀерас зарал рукъулел. Хадув бетӀерги эхеде борхун, гьас абулеб буго: «Гьеб дур дида ццин бахъинабуроха, дур ццин Аллагьасе гӀоло букӀун буго дида бахъараб. Аллагьасул дин цӀунизе гӀоло, гьелъ букӀун буго мун хӀалтӀулев дун нахъе гьавизе, нахъе рехизе хъулухъалдаса. Гьеб дур ццин жиндие гӀоло, Аллагьасе гӀоло дида бахъизабурав гьев Аллагьас, قد صرفني عنك, гьес дун дудасан вуссинавуна. فانصرف في حفظ الله, Аллагьасул цӀуниялда гъоркь а. ولست بتارك برك, дица дуе гьабулеб букӀараб лъикӀлъиги гьанжеса хадубги теларо, лъикӀлъиги гьабила. وليت الذي كان لم يكن, нилъеда гьоркьоб букӀараб жоги букӀинчӀелъул тейила абун. Щай, диналъул вацал, щай гурелъул, مفاتيح القلوب, ракӀазул кӀулал Аллагьасухъ руго. Аллагьас бокьухъе хисабула жо. Хадуб цӀехолеб буго гьас гьав ТӀалутида: «ولكن أين ظفر بك أبو البسام?» Кинниги дуца дида бицейила гьав дир вазирасда, Абул Бассамида мун кив ватаравилан абун. ТӀалутица абулеб буго: «Гьесда дун гуро ватарав, дида гьев ватана, дун ана гьесухъе. Дица гьесда абуна, гьев вукӀо дир вукӀарав мутагӀалим, дица гьесда абуна, дица дуда малъараб Къуръаналъеги гӀелмуялъеги хӀурматалъе гӀоло дидаги бетӀерасдаги гьоркьоб гьоркьохъанлъи гьабе, кумек гьабе диейилан абун. Ва мун кивха вукӀарав тӀубараб лъагӀелалъин абун цӀехараб мехалъ гьас абулеб буго, дун вукӀана жугьутӀасул рокъов вахчун, тӀубараб камилаб лъагӀелалъ». Гьеб мехалъ гьав бетӀерас, бетӀерги эхеде борхун, кутакалда ццидакь вазирасухъги балагьун, абулеб буго асда: «حفظه يهودي». Гьав чи цӀунун вугила жугьутӀас. «وستر عليه لمكانه من العلم والدين», гьесулъ бугеб диналъе, гьесулъ бугеб гӀелмуялъе гӀоло гьев жугьутӀас вахчунги вугила. Дуда аскӀове дур вукӀарав мутагӀалим кумек тӀалаб гьабун вачӀараб мехалъ, дуца гьесда хӀакъираб, гӀодобегӀанаб, инжитаб иш гьабун бугила гьесда аскӀовела абун. Хадубги абулеб буго: «Къиямасеб къоялъ дунги мунги дандчӀвазеги хъван батанани, дида дур суратги бихьизе, гьумерги бихьизе хъван батани, Аллагьас дида мун вихьизавугеги, тӀагӀаниса». Вачахъулев вуго нахъе, нахъе гъолев вуго гъов ва дов гьаб лъагӀелалъ асие гьоболлъи гьабурав жугьутӀасухъе кагъат хъвалеб буго бетӀерас. Дуца гьав гӀалимчиясда аскӀоб гьабураб хӀурматалъе гӀоло, дуе дир рахъалъан кӀудияб баркалаги буго, цинги дуе дир рахъалъан гьалги-гьалги сайгъаталги руго абун, кагъат бачӀараб мехалъ, кагъатги цӀалараб мехалъ, Загьабияс хъвалеб буго гьеб тӀехьалда: «أسلم مكانه». Гъоб хӀалалда вугеб бакӀалда ислам босана жугьутӀас. Гьанже гъов вазир, вазирасул щиб къисмат ккарабин абунани, вазирханас бетӀерас нахъе вачахъана, къватӀиве ахӀана, тӀокӀаб жиндир кӀалгӀаде ваккуге абун лъазабуна. ГӀумруялъул ахиралда гьав вазир гӀадамазда къотӀнов ватулев вукӀанила цӀакъ инжитаб, хӀакъираб хӀалалда, сураталда, гӀадамазда гьардолев, гьарарасгин щибниги кьоларого. Гьедин къотӀнов хвезеги хванила гьев. Гьесда гьикъараб мехалъ, мун гьаб хӀалалда кин ккарав, тӀубараб бетӀерасул, хӀукуматалъул бетӀерасул вукӀарав вазир, гьадин мун кин сунца вачаравин абун абураб мехалъ, гьас абулеб букӀанила, жиндие ТӀалутица гьабураб дугӀаялъул хӀасил бугин гьабилан абун. Хириял диналъул вацал, гьаб къиса гьев имам аз-Загьабияс жиндир тӀехьалда просто гьадинго хъвараб жо батилароха. Жиндир тӀехьалъул тӀамчал гӀемерлъизе яги хӀажму, тӀехьалъул объём цӀикӀкӀизе хъвараб жо батиларо гьаб. Гьаниб жаниб гӀемерал дарсал руго. Гьел дарсазул цо чанго дарс жакъа нилъецаги вагӀза босизе, нилъер заманалъулги унтарал суалаздасан цо суалал гьанир бицизе бокьун буго. ТӀоцебесеб дарс. Нилъеца хал гьабе гьаб къисаялдасан. БетӀерасдаги халкъалдаги гьоркьо ругел. Гъоле гъол бокьани вазирзаби щал ратананиги, гъов бетӀер вукӀа гъов, амир вукӀа гъов, имам вукӀа гъов, начальник вукӀа гъов, директор вукӀа, бокьараб руководящая должностьги букӀунаха, гъосул хӀалтӀухъабиги рукӀуна. Гъосдаги халкъалдаги гьоркьо, гьал гьоркьохъабаз хӀалеб жо хал гьабе нилъеца. Гьеб жо доб мехалъ букӀараб жакъада гьечӀинищ ккун буго нужеда, жакъаги гьебго хӀалда, жеги квешаб хӀалда буго гьеб. Гьел хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев жиндие божарав вазир, божарав наиб ватананиги, зам ватананиги, бокьараб цӀар абиха жакъа гъолда нилъер мацӀалда. РитӀухъав, бугеб хӀалалъ бугеб картина, цинги имамасда, бетӀерасда цебе лъолев чи жиндир хӀалтӀухъан вукӀин, гьеб гьесул талихӀ буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Абу Давудица: «إذا أراد الله بالأمير خيرا», Аллагьасе бокьараб мехалъ амирасе, бетӀерасе, имамасе лъикӀлъи гьабизе, «جعل له وزير صدق», Аллагьас эсие кьола ритӀухъав вазир, ритӀухъав наиб, зам кьола эсие. Кинав? «إن نسي ذكره وإن تذكر أعانه». Жинда цо жо кӀочанани гьав бетӀерасда, ракӀалде щвезабулев, ракӀалда бугонани гъоб гьабизе кумек гьабулев, гьагъадинав кьола жиндие вазир, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб бетӀерасе. «وإذا أراد به غير ذلك جعل له وزير سوء». Амма Аллагьасе бокьанани гъов бетӀерасе, гъов имамасе, гъов цевехъанасе лъикӀлъи гуреб цоги батӀияб жо гьабизе, квешлъи гьабизеха, гьеб мехалъ Аллагьас кьола гъосие квешав вазирги. Гъосда кӀочарадани ракӀалдеги щвезабуларо, ракӀалда букӀун цо жо гьабизе гъов бетӀер лъугьараб мехалъ кумекги гьабуларо гъосие, гьеле гьедин вазир кьола эсейила абун. Гьеб буго цо дарс. КӀиабилеб. Нилъеца хал гьабе гьаб бакӀалда жаниб, гъов хӀакамица, гъов бетӀерас, жиндир вазирас бицараб жоялда къокълъун, гъолда гӀейги гьабун тун букӀараб анани, рес букӀана дуцересел гӀалимзаби чӀварал гӀадин, гьавги, нахъеги гьав вазирас чӀвазе, щай, гьале гьасда божун, вазирасда божун. Гьелъ бетӀерас жиндихъе бачӀараб хабар, халкъалъул рахъалъан бачӀа-бачӀаралда божун, гӀамал гьабичӀого, мухӀканлъи гьабизе ккеялде ахӀулеб буго нилъ Къуръаналъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Ле, Аллагьасде иман лъурал гӀадамал! Нужехъе цо фасикъав чи вачӀанани хабар босун, нужеца гьелъул мухӀканлъи тӀалаб гьабе, битӀараб, тӀекъаб тӀалаб гьабе нужеца. Гъоб хӀалалъ гъода гӀамал гьабун божун рукӀинчӀого. أن تصيبوا قوما بجهالة, нужеца цо лъачӀого пуланал чагӀазе зарал гьабизе гурин гъос бицаралдаги божун. فتصبحوا على ما فعلتم نادمين, гьеб мехалъ нуж хадур нужецаго гьабураб жоялдасан нечезе руго. Нуж пашманлъизе руго нуж. РекӀекълъизе ругила абун абулеб Аллагьас Къуръаналда, мухӀканлъи гьабейила, бица-бицаралда божичӀого. Гьеб кӀиабилеб дарс. Лъабабилеб. Нилъеца хал гьабе гьав гӀалимчиясул хӀакъалъулъ. Гьасие рес букӀана хӀакъикъаталда дов цеве чӀварав 70 гӀалимчи гӀадин живги чӀвазе. Гьас мугъчӀвай гьабуна Аллагьасде. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Жиндир гьарулел ишазулъ Аллагьасде мугъчӀвай гьабурав чиясе Аллагь гӀела гьесие, Аллагь хӀалае вукӀина гьесие, Аллагьас гьесул иш битӀизабилалин абун. Гьединаб нияталда къватӀив вахъана гьав ханасухъе, досухъе щвараб мехалъги, жиндие кумек гьабизе абун досухъе витӀарав жиндир хӀалихьатав мутагӀалимас гьабураб жоги, гьале гьанжеги жив уже гьалаглъиялде иш ккараб мехалъ, жинца гьеб бакӀалдаги букӀине кколеб хӀакъаб рагӀи абуна гъов ханасда, гъов бетӀерасда. Дица, дуца дие гьабураб лъикӀлъи гьабги-гьабги букӀана, дун гьелъие мукӀуравги вуго, гьелъухъ дуе баркалаги буго, амма дица Аллагьас гьудин цебе гьабулеб буго гьелдасагила абун. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Афзалул жигьади калимату гӀадлин гӀинда султӀанин жаирин ав амирин жаирин». Бищун хириябги гъазават бугила, зулму бугев ханасда, зулму бугев амирасда аскӀо хӀакъаб битӀараб рагӀи аби. Гьедин абуна гьасги. Гьав лъугьинчӀо хӀел хӀедизе, тӀаса лъугьа, тӀокӀалъ гьабиларо, гӀузраби рачизе лъугьинчӀо гьав. Щай? Щайгурого, хӀадисалда аварагас нахъеги абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ла янбагъи лил муъмини ан юзилла нафсагьу». Муъминчиясда рекъоларила живго жинцаго гӀодовегӀан гьавизе. Гьедин нахъе дарс тана нилъее гьасги. Гьанже ахирисебги дарс, дарсал жеги гӀемер руго абула жанихъа, ахирисебги бицун тела. Хириял диналъул вацал, нилъеца хал гьабе гьав вазирасул ккараб хӀакъикъат, гьасул ккараб ахир. Гьасда ракӀалда букӀана, цинги бетӀерасда аскӀо жинца вачун вачӀанин духъе дов ТӀалутилан абун, досда берцин вихьизе хӀалтӀулев вукӀана гьав. Ай, гьаб нилъер мацӀалда гьадинаб жолда абула хъулухъ бацӀцӀад гьаби. Щай досда берцин вихьизе? Щайгурелъул живго хъулухъалда хутӀизе, яги жеги эхеде вахизе. Жиндирго нилъер мацӀалда абула кресло цӀунизе гӀололъун хӀалтӀулев чи вукӀана гьав. Гъосул хӀасил ккараб бакӀ хал гьабе. Жеги-жоги гъос гьабураб жо цӀакъго инжитаб жо букӀинчӀищха жиндирго мутагӀалимас гьабун гъосда аскӀо гьадинал жал? Гьанже, хириял диналъул вацал, гьаб нилъеца тарихалде ракканани, нилъеда гьадинаб мисалал гӀемерал ратулел руго. Гьав гӀумруялъул ахиралда лъицаниги тӀалаб гьабуларев, кумек гьарараб мехалъ кумекцин гьабичӀев, гьабуларевлъун лъугьана гьав, гъодин къотӀнухъ хвезеги хун вуго гьав. Гьадинал хъулухъ бацӀцӀад гьабулел чагӀаз чанги-чанги жо хвезабун буго гьаб дуниялалда. Бугеб хӀакъикъат тӀадругезда лъазе биччачӀого. Бугелъул гӀаксалда бицун. Жидерго хъулухъ цӀунизе гӀоло, цӀар щвезе гӀоло. Цинги гьединлъидал нилъеца гьав вазирасулго гӀадинаб ахир гьал жакъасел вазирзабазулги ккайги абун, гьеб дугӀа нилъеца гьабиларо, дир мацӀалъ гьеб жо абиларо, гьабиларо гьеб дугӀа. Щайгурелъул чияс табу гьабизе рес буго. Кинниги балагьараб мехалъ гьечӀищха, балагьараб мехалъ, тарихалде раккараб заманалъ, гьединал хъулухъ бацӀцӀад гьабулел чагӀазул хӀасил гьединаб кколеб буго ахиралда гӀемерисезул. Нилъерго улкаялъул хал гьабунани цо мисал бачизе. Доб революция бугеб заманалъ, пуланав революционер, цӀар абиларо, абичӀого тиялъулъ маслихӀат бихьулеб буго дида. Гьас щинаб къоялъ заман-заманасан гӀадин отчет кьолеб букӀун буго тӀад ругезе. Жинца жиндир тадбиралъ гьадигӀанасеги-гьадигӀанасеги чи чӀвана, жинца гьадигӀанасев рухӀанияв тӀатинавуна. Гьанже ахиралда гьав живго туснахъ гьавун вуго. Туснахъ гьавураб заманалъ гьас цӀехолеб буго, гьасие суд къотӀулеб бакӀалда, хӀукму гьабулеб бакӀалда, дида гӀунтӀизабулеб гӀайибниги щиб дун туснахъ гьавизейила абун. Гьасде гӀунтӀизабулеб буго гӀемерал гӀайибал, цо гӀайиб букӀанила мун хӀалтӀулев вукӀун вугин Дагъистан Турциялъухъе кьезейила абун. БукӀинчӀеб жоха гьаб. Гьелъул гӀаксалда гьав чи вукӀарав вуго, живго дозда берцин вихьизе гӀололъун, цинги кколебги кколаребги хӀалтӀи гьабулев. Отчет гьоркьолев дозие. Гьанже гъодинаб жинде гьечӀеб бугьтан гӀунтӀизабураб мехалъ, тӀад гӀодор кӀусун вукӀараб бакӀ, бахъараб ццималъул кутакалъ ас гъоркьаги босун речӀчӀун буго гьазул кӀудиясда. Гьеб мехалъ гьаз гьав вухун хвезавун вуго гъоб бакӀалдаго. Гъодинал цоги-цоги руго мисалал. Хириял диналъул вацал, гьелъ дир цо берцинаб насихӀат буго, цинги гьаб камера гьоркьоб ккунги гьаб рагӀаращинал чагӀазеги, хасго гьеле гьединал тӀад вугеб бетӀерасдаги, халкъалдаги гьоркьор ханлъун жал ккарал, вазирзабилъун ругел гьел бутӀрузул кинав ватаниги батӀалъи гьечӀо. Диналъул рукӀа гъол хъулухъал, дуниялалъул рукӀа гъол хъулухъал, цинги гьале гьадинал цо дуниялалъул ишазе гӀоло, дуниялалъул цӀаразе, хъулухъазе гӀоло, дуцаго мунго халкъалда гьоркьов инжит гьавуге. Нужеца пикру гьабеха, гьав вазир, нилъеца рехси гьабурав вазир, асда ракӀалдагӀаги букӀанадай, жиндир хӀакъалъулъ чанго гӀасру ун хадусала жакъа гьале гьаниб бицизе бугин абун. Жеги аб бицизеги буго хадусезги. Нилъецаги нилъерго история нахъе тола. Нилъер хӀакъалъулъги бицизе буго щиб бицунги, яги лъикӀаб, я квешаб бицун. Гьелъ гьаб дунияласан къадру-къиматалда бихьинчи гӀадин, бугелда бугебги абун, хъахӀалда хъахӀаб, чӀегӀералда чӀегӀерабиланги абун. Цинги гьел цӀаразе, хъулухъазе гӀоло хӀалтӀизеги хӀалтӀуге, гьединазул хӀасил бихьулеб буго ахиралда щиб ккарабали нилъеда. Ва гьариги буго, Аллагьас гьеб дуниялалъул цӀараз, дуниялалъул хъулухъаз мехтизарурал ригьинареги, лъаралда, бицаралда гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги диеги хадур хутӀаразеги. أستغفر الله لي ولكم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.